gusi nani nuna baralimule ino nabantu muko kole kwerende mugo chungusa amangana sika tigankwane not because ngo support Matiang'i 98% gusi Matiang'i bago support bwanje ne sababu bago 98% ayunga yokoro ngakyo tabinde na kingoja ekero to kwana igro ya Matiang'i tinu kwara Matiang'i asengechili yetali Matiang'i yes uja sengencho aromugusi Matiang'i tana gotenena achake go take a lot of time we explaining kya korete yes he has never done that yes but we can tell you Kalonzo Sarasta what he did na impact kikialete in this country to check from digital go change it from analog to digital jibono toro on yes tumana go chama ngani education tumana go chama ngana security ebi intare gokora you know there is a time Matiang'i kerale ntiri achiet somewhere Busia agasoa agasangio mu DCC no isara stop isubuneye abegete pikipiki ekona ebikoro tubira matobe no bire nsemo yani akamara kubulinga eye no bisi ye serikali ekorreka ninjiri tugwana ine yani it means inga estari twaro chako kole binto and I had him ogokwana last time ngambe president na bokonyora Kenyatta National Hospital maambia nkobolinga chibese chie serikali ikuruocha ngakia barwere bakoraki ngakibakore kwende eri twegunga mali ogota yabanya kwende bakore echama kusiga iga negere omugusi akwaneke nationally awesiko nationally na anda iwekerogo on the national table to kogenda to the national table onyore tubwatige ntogego koiro ne chame ya Jubilee tuatebirenga Matiang'i hiwa kwambolinga kingoteba 98 oise kogenda most of the people in the community ebagotebanga ekero mugusi anyorire privilege a privilege yo gotaka kuri yoborai that means anybody okale no reason anybody or notistan anybody or every part of this country even abroad na ma tengo montonaro kumugusi okuri yoborai yokurumatia Matiang'i in other words umugusi oiwa okwanekire ase tengan kuri yarubura oburai bono intwa mugusi egento gyoka getigarete tayo kubanyanga Matiang'i na gwe ticket tomaro kumubwate sino no kumubwate si tomosugume to make sure irwe ticket o irwe ticket echama kwa bolinga eraisa kobalende mwachiro position dikere history ye country yengaki ngakyuburai bakoba any opposition is serious will always work with the government of the day any opposition is serious because bakulele inki kwaleta ekaro kwaletire bintu ebi mwisara naseme so watabanga tiganko serikali bintu birega na ingi tiganyire ebi ilinde tobaleta bonsone bo tigandwa mangana oja sosoro bobungo sauti mugirango tel proper kuna batanga Matiang'i tako nyara Matiang'i tako ino nangiro gogete okay Brenda Shikura chikule chiakwe mpaka ike mna chikule chia baba na Ruto chialenge almost 50-50 Ruto deciding abono ndangeli Matiang'i sit on the table ayo sora gotoka nowhere natebanga abantu mbaitane sinje abana siasa gatebanga nande nabikonyalekana abana siasa bakora emirimo nabo babere bagoitana gento kelio sora kwanta kuri moyo yeme yes ngirweti moyo yeme keliga kwanete asenge njata getakoreki a message yesoke oigoro moyo yeme ebintalengerete nebingao igongo kwane gento manye imanyete siasa nabatebi interest yes to kwala omonto ndaru yasemo ache gukomika stereo tebenga comfortable mbabu ati option utatia kogenda bune head of state yakogoraki ekobate bagende ne statement ili agukwana umanyite nkogende because intelligence imbaro the president ngotegerere wiki mobolinga ekamwaje tegusi inki mwakolete so Matilda it doesn't matter gosenga no opposition to wojia gosene president to go form o ni keroto ko ire serikali to go form again to kere important tigatora chamo muno mugusi tori yoborai
ekero twachira motwarire oborai obo because amang'ana nyasaye na mangi tokumanya mambe nabo gotaboboka iga oigo matiangwirire chikura nabo gotaboboka tokumanya ebintu nyasaye okoba okobanga